D'Parodiste vun der Ekipp Kabarenert spillen e Sketch an hirem Spektakel Crise de luxe iwwer d'Emissioune vum Astrid a Jérôme Lulling. Hei e klengen Extrait. Méi Informatioune fannt Dir um Site www.kabarenert.lu. Bonjour. Merci, datt Är Astrid Lulling TV kuckt. Haut bei mär am Studio ass mäi klengen Neveu, de Jérôme. An ech erwaarden o nach meng houbescht Frëndin, d'Viviane Reding. Haut schwätze mär iwwer d'Baueren an iwwer d'Wënzer. Wéi der wësst, huet d'EU-Kommissioun den europäesche Wënzer d'Erlabnis ginn, fir e bësse roude Wäin bei de wäisse Wäin ze schëdden an esou Rosé ze maachen. Am Januar 2009 hu se dem Mëschwäin gréng Luucht ginn. Lo ass et un där, Jérôme. Bonjour, ech sinn de Jérôme Lulling. Wann ee roude Wäi mat wäissem Wäi mëscht, da mécht een Mëschwäin. Mëschwäin ass net ze verwiessele mat Mësswäin. Merci Jérôme. Sou Jérôme, lo geet et duer!